Noj qab nyob zoo txog rau tsoom mloog cov hnov txhua leej txhua tus. Zoo siab rov qab los coj caw nej los mloog dab neeg dua thiab. Xws li lub sij hawm caij nyoog no kuj rov qab los npaj tau zaj dab neeg txaus ntshai thiab kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias nej cov ua phooj ua ywg yuav nrog kuv koom mloog zaj dab neeg no thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab. Yog li no zaj dab neeg no kuv muab rau lub npe hais tias yawg Ntxoov Kav txuj ci tua tsov no na. Es yog li no peb sib cog mus mloog zaj dab neeg no xws li nram qab no. Xws li yawg Ntxoov Kav lawv lub zos ntawd no mas lawv nyob rau lub zos Tiaj Nrag. Lub zos Tiaj Nrag ntawd no mas muaj hav zoov hav tsuag loj kawg nkaus li, ces muaj dab tsov coob coob kawg nkaus li lauj. Ces nws muab yawg Ntxoov Kav lawv cov tsiaj tom tod tas zog lauj. Ces muaj ib hnub lauj, yawg Ntxoov Kav thiaj li mus txog rau puag tom yawg Ntxoov Kav daim teb, vim rau qhov yawg Ntxoov Kav daim teb tod no mas yawg Ntxoov Kav tso yawg Ntxoov Kav cov tsiaj nyob rau tod, cov tsiaj uas cov nyuj cov twm nyob rau tod. Ces yawg Ntxoov Kav tseem mus txog tom uas yawg Ntxoov Kav daim teb lauj. Ces dab cov neeg tsov los muab yawg Ntxoov Kav lawv cov tsiaj cov txhuv tom tod tas zog. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li npaj tau txhij txhib qas yawg Ntxoov Kav tej ntaj txuj ci hwj huaj nrog yawg Ntxoov Kav mus thiab no na. Ces thaum yawg Ntxoov Kav mus txog ntua tom yawg Ntxoov Kav daim teb, ces hneev tsov mas los laib xwb lauj. Ces hmo ntawd yawg Ntxoov Kav thiaj li mus pw tom yawg Ntxoov Kav lub tsev teb ib hmos kaj ntug tag kis lauj. Ces ua cas kaj ntug tag kis ces lub ntuj los nag xuj xuav no na. Ces yawg Ntxoov Kav nyob nyob ces cua nplawm ntws lauj, ces ntuj dub nciab ces ua rau yawg Ntxoov Kav hnov tsw kub hnyiab ntxiag. Ces hnub ntawd yawg Ntxoov Kav kuj tsis tau luag kiag lawm thiab no na. Ces thaum yawg Ntxoov Kav thiaj li mus rau tom ntug teb no ua cas yawg Ntxoov Kav pais saib saib rau tom ntug teb tod no ua cas hneev tsov rov qab los tshiab kwb khiv thiab lauj. Ces thaum no mas yawg Ntxoov Kav hnov tsw kub hnyiab ntxiag li ntag, cas yawg Ntxoov Kav ntsia kiag tom ntug teb cas sim zam ib tug tab tom yuav los tom uas ib tug nyuj thiab ntag. Thaum ntawd yawg Ntxoov Kav thiaj li nthe tag ntho thiaj li dhia ceev pais tom tus tsov, tus tsov ceeb tus tsov dhia nrov mlaug rau tom hav zoov lawm thiab lauj. Ces thaum no tus tsov paub hais tias muaj neeg tuaj lawm no lauj. Ces tib chim zoj li lub hnub qaij nroos lauj, ces tus txiv yawg tsov ntawd rov qab los thiab lauj, sim zam los yuav muab uas yawg Ntxoov Kav tom no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ib tsam li uas lig kiag lub hnub yuav rov qab poob qhov lauj. Thaum no tus txiv yawg tsov no mas yog ib tug txiv tsov uas muaj txuj ci loj, vim tus tsov no yeej nyob tau ntau lub xyoo los rau ntawm lub hav zoov ntawd lawm no na. Ces tus hav zoov ntawd thiaj li, tus uas tsov ntawd thiaj li txia ua ib tug txiv yawg thaub laus. Ces thiaj li los lauj, ces kuj los mus tom uas yawg Ntxoov Kav lub tsev teb, ces los nrog yawg Ntxoov Kav tham tham ib pliag, ces rov qab los lawm thiab lauj. Ces yawg Ntxoov Kav kuj tsis ras txog hais tias tus ntawd yog tsov no lauj. Thaum ntawd los nrog yawg Ntxoov Kav tham tham ib ntsis tsaus ntuj ces tsaus ntuj kiag lawm ces cua nrov nroo ntws ces rov qab tsw kub hnyiab ntxiag lauj. Ces ua cas yawg Ntxoov Kav ntsia kiag, ua cas ntawm ib tug phab ntsa muaj ib yav ntoo loj nyob ntawd, pom kiag ib tug nas nyob ntawd ntag, kwv kiag ob daim nplooj, ib daim nplooj nqa ceev ceev tso plhuav rau ntawm uas yawg Ntxoov Kav txhais taw ntag. Ces tus nas thiaj rov qab dhia mus lawm, ua cas tib pliag zoj xwb rov qab kwv kiag ib daim rov qab dhia tso plhuav rau ntawm yawg Ntxoov Kav txhais taw thiab ntag. Yawg Ntxoov Kav muab khwv tsuag tsuag tso kiag rau ntawm yav taws uas yawg Ntxoov Kav rau rau taws nyob rau ntawd. Ces tib pliag zoj xwb rov qab kwv kiag ib daim los thiab ntag, tso plhuav ntawm ko taw thiab ntag. Yawg Ntxoov Kav khaws nkaus tso rau kiag ntawm uas yav cav taws dua thiab. Ua cas tib pliag zoj xwb cua nplawm ntws tsw kub hnyiab ntxiag lauj. Ces yawg Ntxoov Kav mam mloog zoj ua cas nrov nrov mlaus no ces tib kaum yav cav taws ntawd ncho tho lawm lauj. Ces yawg Ntxoov Kav caum ceev ceev lawv qab txog ntua tom ntug teb, ces tus tsov yaj ntshis tom ntug teb lawm ntag. Ces yawg Ntxoov Kav tig hlo rov qab los no ces tshwm plaws ib tug txiv yawg Hmoob dua thiab los nrog yawg Ntxoov Kav sib ntaus ntag. Ces los txog ces yawg Ntxoov Kav nkawd thiaj sib ntaus sib ntaus, nkawd sib sib ntaus ces ua rau raug kiag tus txiv yawg Thaub ntawd sab kiag lawm ntag. Thaum no tus txiv yawg Thaub ntawd thiaj li rov qab nyooj rov maus ua kiag tus txiv yawg tsov loj tshaj plaws li ntag yuav muab uas yawg Ntxoov Kav tom no lauj. Ces sis zas pem sis zas nrad yuav muab yawg Ntxoov Kav tom no ces yawg Ntxoov Kav mas yog ib tug neeg keej txuj ci tes taw thiab na, thiab yawg Ntxoov Kav kuj muaj ib rab ntaj hwj huaj zoo kawg nkaus li thiab yawg Ntxoov Kav yeej txib rawv nrog yawg Ntxoov Kav no na. Ces thaum no sis zas pem sis zas nrad lawm ces teb plhaw los mos kiag yawg Ntxoov Kav, yawg Ntxoov Kav thiaj li teb rov quav nris rau tod kiag ces tus tsov kuj mos tsis tau yawg Ntxoov Kav thiab lauj. Ces tus tsov mos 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 ob peb lwm ces yawg Ntxoov Kav kuj yog ib tug neeg keej tes taw, ces yawg Ntxoov Kav kuj maim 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 ces thab niam tom tau yawg Ntxoov Kav li na. Ces thaum ntawd yawg Ntxoov Kav npau taws lawm thiab yawg Ntxoov Kav nws teb plhaw rov qab tuaj ces yawg Ntxoov Kav nqus lo ntsig tib teb tus tsov pov rhees rau tod, tus tsov nqus zom zim, tus tsov sam zis rov qab los thiab lauj. Thaum no yawg Ntxoov Kav thiaj li thau kiag yawg Ntxoov Kav rab ntaj los txog ntua, dej ntaj laim dawb paug xa teb tus tsov txhob tes tu nrho lawm ntag, tus tsov quaj nrov maug. Ces thaum ntawd tus tsov khiav kiag rov qab rau tom hav zoov lawm lauj, deeg deeg rau tod lawm lauj. Ces yawg Ntxoov Kav caum ceev txog ntua tod ces pawv ntais lawm lauj. Ces hmo ntawd yawg Ntxoov Kav thiaj rov qab los txog tom yawg Ntxoov Kav lub tsev teb, ces yawg Ntxoov Kav kuj los saib yawg Ntxoov Kav tej tsiaj txhu, tej nyuj tej twm kuj tseem nyob li qub lawm thiab. Kiag hmo ntawd kuj tsis pawv lawm thiab. Ces ib chim tsaus ntuj ces yawg Ntxoov Kav kuj tseem tsis tau rov qab pais tsev thiab no na, ces yawg Ntxoov Kav thiaj li los mus nyob rau hauv yawg Ntxoov Kav tsev, yawg Ntxoov Kav pw lauj. Ua hmo tsuag tsuag no tag nrho yawg Ntxoov Kav pw kiag ces ua xav ua los ua npau suav rau yawg Ntxoov Kav ntag no na, vim rau qhov tus los tus tom yawg Ntxoov Kav cov tsiaj ntawd mas yog tus txiv tsov ntawd, tus tsov ntawd yog tus me nyuam xwb no, tseem tshuav lawv peb niam tub tsov no mas tus uas me nyuam tsov, tus uas laug tsov uas nyuam qhuav yog tus thawj thawj tus me nyuam, nws yeej loj kawg nkaus lawm thiab no na, ces tus txiv nws tes tu lawm lauj, ces mus txog tom tus txiv yawg tsov loj tshaj plaws. Ces tus txiv yawg tsov ntawd chim siab heev vim rau qhov yawg Ntxoov Kav muab nws tus tub txiav tes tu lawm no na. Ces thaum ntawd tus yawg uas Ntxoov Kav thiaj los ua hmo noj tsuag tsuag pw, ces nws ua npau suav rau yawg Ntxoov Kav hais tias, koj tus niag yawg Ntxoov Kav ntawm koj na, ua cas koj yuav muab kuv tus tub txiav txhais tes tu lawm? Yawg Ntxoov Kav thiaj li teb rau hais tias, Au, twb yog koj tus uas neeg ntawd na, nws los noj noj kuv tej tsiaj tej txhu nyob rau kuv lub liaj lub teb no, kuv tsiaj txhu ib hnub ib hmo no mas pawv lawm ib ob tug li. Yog li ntawd kuv thiaj tau chim siab heev, kuv thiaj tau muab nws tua thiab txiav nws txhais tes tu lawm. Yog li ntawd koj yog leej twg no lauj? Ces tus txiv yawg tsov ntawd thiaj li tias, Tsis hais dab tsi ntau, tag kis kaj ntug koj cia li mus tuaj lawm saum roob saud xwb. Kuv yuav los muab koj ntxuag cawv saud, yog koj heev npaum li koj na. No ces yawg Ntxoov Kav tsim dheev los lauj, ces yog npau suav xwb. Ces yawg Ntxoov Kav nyuaj siab thiab lauj, ces yawg Ntxoov Kav thiaj li tag kis kaj ntug kiag yawg Ntxoov Kav noj tshais kiag tag nrho. Ces thaum ntawd yawg Ntxoov Kav thiaj li mus txog mus saum roob lauj. Ces yawg Ntxoov Kav nce nce mus txog saum roob, ces cua rov qab nplawm ntws thiab lauj. Ces cua nplawm ntws ces tus txiv yawg tsov ntawd thiaj li sis zam sab pem los no, los cia kiag ua ib tug txiv yawg laus. Tus txiv yawg laus ntawd mas yog ib tug neeg ntxim yog tus neeg muaj koob nto npe kawg nkaus li thiab. Vim tus txiv yawg tsov ntawd nws txia ua ib tug neeg uas muaj txuj ci hwj huaj heev, ces nws thiaj muaj tsim heev li. Ces thaum no nws thiaj los nrog yawg Ntxoov Kav sib ntaus thiab lauj. Nws yog ib tug txiv yawg tsov txia ua xwb, Ces thiaj los nrog yawg Ntxoov Kav sib ntaus ces thaum no yawg Ntxoov Kav nkawd thiaj tau sib ntaus sib ntaus lauj. Nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces kuj tsis yeej muaj yeej muaj swb li lauj. Ces yawg Ntxoov Kav nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces yawg Ntxoov Kav kuj muab tus txiv yawg tsov no ntaus sab kawg nkaus li lawm thiab lauj. Ces thaum no ces sab kawg nkaus li ces yawg Ntxoov Kav chim siab heev vim rau qhov tus tsov no tseem tsis zoo siab thiab vim rau qhov lawv los tos yawg Ntxoov Kav tej tsiaj txhu heev li. Yawg Ntxoov Kav thiaj li tau tiv ntaj thau loo yawg Ntxoov Kav rab ntaj nraum nruab qaum los txog ntua mas ci nplas daj rhuv xwb. Yawg Ntxoov Kav thiaj tib laj nram no mus ci dawb paug mus tib teb tus txiv yawg tsov caj dab nws tu nrho ntshav txhuav ntsos rau tod lauj. Ces thaum ntawd yawg Ntxoov Kav thiaj li muab nws tua tuag, nws tsov tua tuag rau tod lawm, yawg Ntxoov Kav thiaj rov qab los lauj. Thaum yawg Ntxoov Kav los txog tsev, yawg Ntxoov Kav los saib yawg Ntxoov Kav cov nyuj tag ces yawg Ntxoov Kav thiaj rov qab los tsev lawm no na. Ces thaum no cov niam tub tsov, lawv tus tub los tes kuj tu lawm thiab tshuav ob niam tub tsov. Ob niam tub tsov ntawd thiaj li mus rau pem lub zoov dub loj tshaj plaws nyob rau pem lauj. Ces thiaj li mus hais rau tus txiv yawg tsov uas yog lawv tus huab tais tsov nyob rau pem lub zoov loj kawg nkaus pem lauj. Ces kuj ua rau tus txiv yawg tsov nyob rau pem lub zoov loj pem kuj tsis txaus siab vim rau qhov tus txiv yawg tsov uas nyob rau lub zos nram lub tsev, lub zoov me nram no mus tos tos lawv cov tsiaj ces yawg Ntxoov Kav thiaj li tau muab tua tuag lawm no na. Ces thaum no tus txiv huab tais tsov loj tshaj plaws nyob rau lub zoov dub pem lub roob uas loj kawg nkaus pem tsis zoo siab, rau qhov yawg Ntxoov Kav muab lawv tus tswv zos tua tuag lawm thiab tus tswv kav lub zoov me nrad tua tuag lawm no ces tus txiv yawg tsov laus uas huab tais tsov ntawd kuj tsis zoo siab rau yawg Ntxoov Kav, ces thiaj li yuav los nrog yawg Ntxoov Kav tawm tsam dua no na. Ces muaj ib hnub ces tus txiv yawg tsov laus ntawd thiaj li los no na, los txog rau ntawm yawg Ntxoov Kav cov nyuj cov twm ces los muab yawg Ntxoov Kav cov nyuj twm tom tuag ua pawg ua lub cia. Ces muaj ib hnub lauj, yawg Ntxoov Kav txawm tuaj txog rau ntawm yawg Ntxoov Kav cov nyuj dua rov qab tuaj saib cov nyuj ntawd dua no na. Ces ua cas yawg Ntxoov Kav tuaj txog ntua no tsiaj tuag pawg lug rau qhov ntawd ntag, ua rau yawg Ntxoov Kav mob siab thiab yawg Ntxoov Kav tau chim siab heev li. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li zov no na. Hmo ntawd ces qaim hli nrig ces yawg Ntxoov Kav yeej tsis pw li ntag na. Ces yawg Ntxoov Kav yeej npaj yawg Ntxoov Kav tej txuj ci hwj huaj nrog rau rab ntaj txuj ci hwj huaj thiab. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li tuaj nyob ntawm ib tsob ntoo loj tsawv uas yog tsob ntoo ntawd yog vaj khaum, tsob ntoo vaj khaum loj tsawv. Ces yawg Ntxoov Kav tuaj nce mus nyob rau saum ib nta ntoo, zov seb uas puas pom tus tsov lawm thiab, seb tshuav tsawg tus tsov ua cas los muab yawg Ntxoov Kav cov nyuj twm tom tuag pawg lug li no na. Ces thaum no nyob nyob rau yav yuav kaj ntug ntawd lauj, ces pom kev txoog lauj, ces txawm pom tib tug txiv yawg tsov mas loj tsis loj, los pem ntug teb los mas maug maug no los nyuj mas nrov nqaug nqaug no pem los lauj. Ces los los txog ntua hauv paus ntoo ces yawg Ntxoov Kav nyob saum tsob ntoo ces yawg Ntxoov Kav tshee saud lawm. Yawg Ntxoov Kav kuj yog ib tug neeg txawj txuj ci hwj huaj tab sis yawg Ntxoov Kav mas yeej tshee saud li lauj. Ces thaum no yawg Ntxoov Kav thau loo yawg Ntxoov Kav rab ntaj ces yawg Ntxoov Kav teb plhaw saud los. Yawg Ntxoov Kav yeej yog ib tug neeg txawj tes taw ces hu ua tej ntoo siab tha mab das yawg Ntxoov Kav yeej tsis ntshai li no na. Yawg Ntxoov Kav thiaj li tau plhaw kiag saud los mus tib ntaj rau tus txiv yawg tsov ntawd ces tus txiv yawg tsov ntawd laus heev lawm no ces tawv heev thiab tus txiv yawg tsov no mas yog ib tug uas tswv kav uas lub hav zoov loj tsaus nti rau pem lub zoov dub kawg nkaus loj loj rau pem no na, muaj lub roob loj tshaj mas thiaj muaj tus tsov no no, tus tsov no yog tus kav. Ces cov uas nyob rau taw zoov me zog no ces thiaj yog cov uas tswv uas zov cov zoov me zog ntawd no na. Ces thaum no yawg Ntxoov Kav thiaj los tib teb rau tus tsov no ces tus tsov no qaug pes coog ua me me voog rau tod lauj. Ces nrov sim rau pag nram kwj ha lawm lauj. Ces ib chim zoj lauj, ces tus tsov no txias kiag ib tug txiv yawg Hmoob muaj txuj ci rov qab los nrog yawg Ntxoov Kav tham lauj. Tham tham ces yawg Ntxoov Kav kuj tsis ras txog hais tias cov tsov no txias ua Hmoob los nrog yawg Ntxoov Kav tham no na. Qhov uas cov tsov no txias ua Hmoob los nrog yawg Ntxoov Kav tham no mas tsis yog los tham dab tsi, nws lam los tham seb lub caij nyoog twg thiaj li yuav zoo muab yawg Ntxoov Kav xo hlab pas xwb no na. Ces kuj yog zoo kawg, lub sij hawm kuj tsis zoo thiab los yog cas tus tsov no los los kuj tsis ncaj rau sij hawm uas yuav zoo muab rau yawg Ntxoov Kav tom li, vim yawg Ntxoov Kav txib rawv ev rawv nws rab ntaj hwj huaj nrog nws thiab. Ces tus tsov no kuj yog ntshai rab ntaj nyob rau ntawm yawg Ntxoov Kav nraub qaum thiab no na, vim yawg Ntxoov Kav rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj muaj txuj ci hwj huaj khawv koob nyob rau hauv, muaj txuj ci loj heev li. Ces thaum yuav tom yawg Ntxoov Kav xwb no ces yawg Ntxoov Kav rab ntaj mas yeej ntsa vus ntsa vus li ntag. Vim yawg Ntxoov Kav rab ntaj mas yog ib rab ntaj muaj txuj ci heev li, rau qhov yog tus tua, yog yawg Ntxoov Kav muab rab ntaj no tua tau lawv tus tswv zos nyob rau pog nram lub zoov me nyob ze rau yawg Ntxoov Kav lub liaj teb ntawd tua tuag lawm ces nws kuj ntshai xoom xais txog rau yawg Ntxoov Kav rab ntaj thiab no na. Ces thaum ntawd tus tsov muaj qhov xoom xais thiab kuj los nyias tsis tau lub sij hawm kom zoo muab yawg Ntxoov Kav tom li no na, vim yawg Ntxoov Kav yog tus neeg txawj tes taw txuj ci hwj huaj thiab. Ces tus tsov kuj xoom xais txog rau yawg Ntxoov Kav thiab. Ces ub thaum no lauj, tus tsov no yeej yog nrhiav tsis tau lub sij hawm yuav muab yawg Ntxoov Kav tom li vim yawg Ntxoov Kav yog tus neeg txawj txuj ci heev li. Ces muaj ib hnub lauj, ces yawg Ntxoov Kav thiaj li mus yos hav zoov rau pog pem lub zoov loj. Yawg Ntxoov Kav yeej xav tsis txog hais tias tus tsov no yuav nyob rau lub zoov loj pem no na. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li tuaj mus rau pem lub zoov loj pem, ces ua cas pais txog ntua pem lauj, ces tus tsov no yuav los muab yawg Ntxoov Kav tom thiab. Ces yawg Ntxoov Kav mus txog pem ces txawm tsaus ntuj. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj txawm mus nyob rau pem, ces yawg Ntxoov Kav ua tau ib lub chaw pw lauj, ces hmo ntawd mas cua nplawm ntws xwb lauj. Ces tus yawg Ntxoov Kav no thiaj li tau pw rau pem hav zoov lub zoov dub loj kawg nkaus pem lauj. Ces ua cas nyob nyob rau rau tawm noj hmo tag nrho ua cas txawm pom kiag tus txiv yawg laus rov qab los nrog yawg Ntxoov Kav tham dua thiab. Ces txawm los hais rau yawg Ntxoov Kav hais tias, Ub, tuaj, koj tuaj dab tsi rau ntawm no? No ces yawg Ntxoov Kav thiaj teb rau tus txiv yawg laus ntawd hais tias, tus txiv yawg laus ntawd mas yog tus txiv tsov loj tshaj plaws nyob rau lub zoov dub ntawd no. Ces thiaj li txia los ib tug yawg Hmoob los nrog yawg Ntxoov Kav tham. Yawg Ntxoov Kav thiaj hais rau nws hais tias, Ub, twb yog tsis muaj dab tsi noj lawm thiab kuv tuaj yos hav zoov tshais ub tshais tsuag rau pem no saib puas tua tau me ntsis tsiaj mus rau poj niam me nyuam noj no. No ces, Ub, hav zoov pem no mas hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab es koj tsis ntshai los ua cas? No rau yawg Ntxoov Kav lauj. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li tias, Ub, yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, txawm yuav muaj dab muaj tsov los tej zaum yus nyaj yuav tsis ntshai thiab no lauj. Ces tus txiv yawg laus ntawd ua li ko na, yog li ntawd mas koj kav tsij yos na. Koj yos tag kis ib hnub ces koj mus tsev na, yog koj tsis mus tsev mas yuav muaj xwm txheej na no lauj. Ces tag kis kaj ntug lauj, ces tus yawg thaub laus ntawd khiav mus lawm thiab. Ces tag kis ces yawg kuj rov qab pw ib hmos ntxiv thiab, yos kuj tua tau ob peb tug nyuag tsiaj thiab. Ces hmo ntawd tsaus ntuj lauj, ces cua nplawm ntws xob ntig ntwg lauj. Ces ua cas yawg Ntxoov Kav tseem hnov tsw kub hnyiab ntxiag, xyoob ntoo mas nrov zig zuag tom tej xwb npaum nkaus li muaj ib tug neeg ua khiav tom tej hav zoov nroj tsuag tod mas nrov zig zuag xwb lauj. Cua nplawm ntws xwb ntag, ua rau yawg Ntxoov Kav kuj xav hais tias ua cas ho tsis mus tsev hnub ntawd thiab no lauj. Thaum no nrov vij vwg los ua cas los kiag tib tug txiv yawg tsov dub nciab los tau los ntag. Sim zwb zas tau los ntag ua cas xob laim tib rhe tib rhe mas pom lub qhov muag tsov ntawd mas xiab lus xiab lus xiab lus tau los ntag lauj. Thaum no yawg Ntxoov Kav kuj poob siab nthav, yawg Ntxoov Kav thiaj li thau hlo yawg rab ntaj los mus ob peb ntaj rau tod mas yawg rab ntaj mas laim dawb paug mus rau tod kuj xa teb tus txiv yawg tsov qhov muag daj vog tod thiab ntag. Tus txiv yawg tsov tod thiaj dhia kiag los muab yawg Ntxoov Kav mos tom no lauj, muab yawg Ntxoov Kav tom no lauj. Tiam sis yawg Ntxoov Kav mas yog ib tug neeg keej heev li, ces yawg Ntxoov Kav kuj tsis ua cas li thiab ntag. Ces mos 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 yawg Ntxoov Kav ib chim ces yawg Ntxoov Kav thiaj li xa ob peb nreg rau tus txiv yawg tsov lub hauv siab ces tus txiv yawg tsov plam plaws ntawm uas yawg Ntxoov Kav lauj. Ces lub sij hawm ntawd tus tsov dov zog rau nram hav ces tus tsov rov qab sib zam rov qab los ces yawg Ntxoov Kav thiaj li tau thau kiag Ntxoov Kav rab ntaj hu ua txuj ci rov qab tua. Thaum ntawd mas nyob ze heev lawm ces yawg Ntxoov Kav rab ntaj muaj zog kawg nkaus li kuj tua ob peb teg rau tus txiv yawg tsov no, ua nws tshav mas txhuav tsis pes ntsos rau ntawd thiab. Tus txiv yawg tsov qaug pes coog rau puag nrad lawm lauj. Tus txiv yawg tsov kuj raug mob sab kawg nkaus lawm thiab. Ces tus txiv yawg tsov ntawd cia li yuav tuag lawm lauj. Tus txiv yawg tsov ntawd sab sab kawg nkaus li ces nws thiaj pais kho nws lub cev uas raug yawg Ntxoov Kav rab ntaj hwj huaj txuj ci ntawm no tua ces sab kawg nkaus li lawm lauj. Ces thaum no yawg Ntxoov Kav tua tau tus tsov ntawd khiav lawm ces tus tsov sab kawg nkaus li lawm thiab. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li rov qab tau tu nra rov qab los tsev no na. Thaum no yawg Ntxoov Kav kuj tua tau me ntsis tsiaj lawm thiab. Yawg Ntxoov Kav kuj npaj tias tag kis yuav los mus tsev no ces yawg Ntxoov Kav hmo ntawd ces tsuas yog tsis tau los lawm xwb. Kaj ntug tag kis ces yawg Ntxoov Kav thiaj li rov qab tau los tsev lawm no na. Qhov yawg Ntxoov Kav yog ib tug neeg keej txuj ci, txhob yog yawg Ntxoov Kav keej, yog ib tug neeg keej txuj ci, txawj txuj ci huj huaj ces yawg Ntxoov Kav twb raug tus tsov no muab tom lawm no. Ces kaj ntug tag kis yawg Ntxoov Kav thiaj li rov qab tau sau nra uas nqa yawg tej hnab tej nqaij uas yawg tua tau muab qhav qhuav qhuav ntawd los tsev lawm no na. Ces thaum yawg los txog tsev ces yawg cov poj niam me nyuam thiaj li mus muab yawg cov tsiaj txhu nyob rau tom liaj tom teb uas tsov tom tom ntawd los tsev tag lawm no ces zaj dab neeg muab tham los tso tseg txij no xwb es ho npaj siab cog ntsws yog mus mloog zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej. Es yog li no ua tsaug ntau rau koj tus ua phooj ywg, koj tseem nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib txog rau thaum xaus no thiab, es tsuas thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog li ntawd peb mam npaj siab mloog zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej, sawv daws nyob zoo.